بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай марха, вай сагӀа, гӀурбаш Дала къоабал долда. Езача хана чухь да вай, тахан шоллагӀа дола ди да гӀурбан беттах, Зуль-Хьиджатах. Вай дукха нах Макка бахаб, Дала могаш-маьрша цӀенах тохалба уж. Дала цар хьажол, зерат, цар Ӏибадат къоабал долда. الحمد لله الذي أكرمنا بالأيام العشر، وصلى الله تعالى على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала Къуръан тӀа йоах: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر». Дала дув буъ, Ӏуйренах дув буъ, укх вай шийна чухь долча укх 10 дийнах дув буъ Дала Къуръан тӀа. Ер 10 ди, أقسم الله عز وجل بها لعظيم فضلها. Дув баар хӀанад? Акхар деза хилар доккха доландаь. وكثرة الأجر فيها, цунгахь луш йола йоал йоккха йоландаь. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из хьадис вай хьоахадаьд: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Далла дукхагӀа дезаш ди ма дац шоана цӀена Ӏамал хьаяра укх денол, йоах. Иштта деза денош да ер 10 ди. «فهي أيام مباركة», беркате денош да ераш. «يضاعف فيها الحسنات», вай дикаш Дала совдоахаш дола денош да ераш. «ويرفع بها الدرجات», даржаш Дала лакхдоахаш дола денош да ераш. «لكل من أقبل على عمل الصالحات», цӀена Ӏамал е аьнна нигат долаш тӀавийрзачунна Дала моттиг, дарж лакхдоаккхаш йола ха я ер. «والتي أعلاها وأزكاها», цу цӀенача Ӏамала юкъе Дала совйоаккхаш яр, Дала цӀенагӀа яр, лакхагӀа яр малагӀа лоархӀаш я аьлча, «ذكر الله عز وجل», Веза-Воккха вола Даьла хьоахавар да. Укх деношка дукха Даьла хьоахаве веза вай. قال سبحانه, Дала йоах: «ويذكر اسم الله في أيام معلومات». Даьла хьоахавар хилийта, иштта белгалдаьха долча деношка, «وهي أيام العشر من ذي الحجة», укх Зуль-Хьиджат беттагӀа ер 10 ди да-кх Дала Къуръан тӀа хьоахадаьр. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». لا إله إلا الله алар дукха делаш, الله أكبر алар дукха делаш, الحمد لله алар дукха делаш, яхаш, Элчан хьадис да хьадена. «ولهذه الكلمات», уж дешаш вай дӀаяхаш хилча, «تفتح أبواب السماوات», сигалан Дала наӀараш хьаел цу дешашца. «وقد سمع النبي صلى الله عليه وسلم», вай пайхамара хезав, «رجلا», цхьа къонах, «يقول», оалаш: «الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا». Цхьан къонахчо из оалаш хезар пайхамара, «فقال صلى الله عليه وسلم», тӀаккха пайхамара из йоах: «عجبت لها», тамаш йир аз цу дешашта. «فتحت لها», цу дешашта, «أبواب السماء», сигалара наӀараш хьайийллар-кх цу дешашта, аьлар пайхамара. Хьал, сигалара наӀараш хьайийллаш, иззал беркате дешаш да вай дукха яха дезаш. Цудухьа вайна тӀехьа да вай уж дешаш дукха яхар, цу дешашца вай дукхагӀа къахьегар. Пайхамара цхьаболча исташа хьехадеш да, пайхамар, صلى الله عليه وسلم: «كان رسول الله يصوم تسع ذي الحجة», укх беттагӀа ийс ди марха кхоабаш вар из. Из ди кхабаргахь безам тӀабохийташ вар из. Из ди кхабаргахь безам тӀабохийташ вар из. Цудухьа марха кхабар вӀаштӀехьа доале, ийс а кхаба, нагахьа санна цу вӀаштӀехьа ца доале, цу юкъера хьахаржи кхо ди кхаба, из а вӀаштӀехьа ца доале, Ӏарафат ди мукъагӀа кхаба, вӀаштӀехьа доале, из кхабар деза да вайна чӀоагӀа. Даьла хьоахавар укх деношка цӀена йолча Ӏамалах да из, хӀана Дала Къуръан тӀа йоах: «قال الله تعالى: ولذكر الله أكبر», Даьла хьоахавар доккха да шоана, йоах. ЦӀаькханахьа йоах Дала, Веза-Воккха волча Дала: «بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحوه بكرة وأصيلا». Ӏуйранашкахь, сайранашкахь цу Далла тасбихь е, йоах вайга. «وقال تعالى», Дала цӀаькханахьа йоах: «واذكروني», со хьоахаве, «أذكركم», аз хьоахадергда шо, йоах Дала. Иштта дуккха Къуръан аяташ ӀодоагӀа: «يا أيها الذين آمنوا», йоах Дала Къуръан тӀа, عز وجل, «اذكروا الله», Даьла хьоахавелаш, «ذكرا كثيرا», дуккха Даьла хьоахавелаш яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вайга. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: «مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت». Даьла хьехавечун куци, Даьла ца хьехавечун куци хьанна тара да аьлча, дийначои венначои тара да шоана, аьннад. Дийнавар Даьла хьехавер дийна лаьрхӀав, Даьла ца хьехавеш вола саг веннача сагах тара лаьрхӀав. Иштта вӀалла шеко яц Ӏаламнахагара, ер хьалха доагӀаш дола 10 ди Зуль-Хьиджат беттагӀа, من أفضل أوقات الذكر, Даьла хьоахаварагӀа езагӀа йола ханаш ер хилар Ӏаламнаха юкъе шеко яц. ТӀаккха لا إله إلا الله яха дош вай яхар укх деношка. Из фуд из? Из لا إله إلا الله شهادة الإسلام, хьо бусалба волга Ӏа хьакхайкадеш дола шахӀадат да-кх из. Из хьааьлча бусалба ва-кх хьо. Хьо бусалба хилара тешал да-кх из. والركن الأول من أركانه, бусалба динагӀа эггара хьалха йоагӀаш йола рукн я из. وفضلها, цун деза хилар, عظيم, доккха да, كما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элчано дийцад. Мишта? «من قال لا إله إلا الله», аьнна саг, «وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», цо аьлча, «في يوم 100 مرة», дийнахьа 100 цо из оале, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьнна, дийнахьа 100 цо из аьлча, «كانت له عدل 10 رقاب», 10 лай вола саг хьалхавиташ санна маьл хул цунна. «وكتبت له 100 حسنة», 100 дика язду цунна Дала. «ومحيت عنه 100 سيئة», 100 во тӀера дӀадоаккх цунна. «وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي». Из саг лоравеш, шайтӀанах лоравеш, сайренга вода из саг шайтӀанах лоравеш, цо из алар бахьанца цу дийнахьа. Иштта Дала маьл лу цунна: «ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه». Цул дезагӀа цу дийнахьа хӀама даь саг вац хьона, из санна е цул дукхагӀа аьнна цӀаькха къонах веце. Иззал деза маьл кхоач из аьннача сага. «لا إله إلا الله» яха дош тахан вай вирдангахьа оалаш да из, мух бе вӀашагӀкхийтача оалаш да из, Даьла хьоахаве мажлисе оалаш да из, вешта цӀагӀа мукъа долча хана оалаш да вай из. Укх деношкахьа совдаккха деза вай из, хӀана, еза ханаш я уж. Масса йолча хана чу хила деза из, хӀаьта укх ханашкахьа цунах луш бола маьл боккха боландаь, дукхагӀа совдаккхар дезагӀа да вайна. Амма бакъда из оалаш дола «لا إله إلا الله» дукхагӀа вайна маьл совбаргболаш, дукхагӀа вайна йоал хургйолаш, вайна хьалхадоаккх. Мишта ала? Масала, «لا إله إلا الله عدد الدهور، لا إله إلا الله عدد النبات والشجر». Да вай тарахь деча хана вай оал-кх: «سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته». Везан Даьла, سبحان الله, хьо цӀена во-кх оаха, хьа халкъа дагарделлара боарамехь, аьле, дезагӀа мел дола дешаш хьадоаладу вай. Иштта ер «لا إله إلا الله» оалача хана цу тӀехьа дезагӀа дола дешаш шийна ховчо Ӏарбий метта доаладаь, вайнаьха метта доаладаь цо доаладича, «لا إله», кхы Даьла ма вац, «إلا الله», АллахӀ вола цаӀ мара. Цо укх дунен чу хьаяйта йолаш йола зама дагарделлара боарамехь. Укх дунен чу дукха зама, дукха бӀарг цӀазам тоха секунд, минут дӀаяхай-кх. Из миссел «لا إله إلا الله» ях аз, ях Ӏа. Е лаьттара хьадоалаш дола баьца мергӀилг миссел ях аз, гаьнаш миссел ях аз, Везан Даьла, «لا إله إلا الله» ях Ӏа. «لا إله إلا الله عدد لمح العيون» ях Ӏа. Дала хьакхелла мел долча халкъо бӀарг ногӀар дукха стохк, вай хьа цӀоз тахан а техад вай дукха бӀарг ногӀар. Укх дунен тӀа мел долаш долча адамо, халкъо, хьайбас, массане тохаш дола бӀарг цӀазам, из миссел «لا إله إلا الله» ях аз. «لا إله إلا الله خير مما يجمعون». Тахан укх дунен тӀа гулдеш мел латтачул дикагӀа дола дош да-кх из, ях Ӏа. «لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم ينفخ في الصور». Исрафил малайко зурам аьнна, зама йоаллаш йола ха хьаотташ йолча хана кхаччалца иззал «لا إله إلا الله» ях аз. Иштта бийсан дагардалар боарамехь ях аз. Сигалара ӀобоагӀа догӀа тӀадам миссел ях аз. لا إله إلا الله عدد أوراق الشجر, гаьна тӀа хьахулаш йола лист миссел ях аз. لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر, петар боарамехь, мос боарамехь ях аз. Иштта гӀум боарамехь ях аз. لا إله إلا الله عدد الرمل والحجر, кхерий дагардалар боарамехь, гӀум, бурталг дагардалар боарамехь. Иштта гаьна тӀа хьахулаш дола зиз боарамехь, хьалоташ бола соман боарамехь, саго доаккхаш дола син боарамехь. Иштта дуккха лафзаш доаладаьд Ӏаламнаха. لا إله إلا الله عدد لمح العيون, тхьовра вай аьннача беса бӀарг цӀазам тохар боарамехь. لا إله إلا الله عدد ما كان وما يكون, дӀадаха мел хинна а, хургда мел долаш долча хӀаман дагардалар боарамехь ях аз. Иштта из тасбихь вай яьккхача, малейкаша оал йоах: Везан Даьла, цо хьаяхаш долаш дола хӀама тхона дӀаязде ца могаш, иззал доккха хӀамаш да цо дувцараш, яхараш, аьнна. Дала оал малейкашка: цо хьааьннача беса дӀаязде из, маьл балар сайна тӀехьа да со, аьнна. Айса лургба аз царна маьл, аьле. Дала цу маьлагахь совдоахалда вай. МоллагӀа оалаш дола дешагахь иштта дош совдаьккхача Ӏаламнаха, вай маьл совбоал яхаш хьехаду вайна. Иштта укх деношка пайхамара салот далар хьехаду Ӏаламнаха. Мишта салот далар? اللهم إني آمنت بمحمد صلى الله عليه وآله ولم أره فلا تحرمني في القيامة رؤيته. Везан Даьла, Мухьаммад пайхамарга иман диллад аз. Везан Даьла, хьай вазварца хинна болаш бола къахетам, салот цу пайхамара тӀехьа хилийталахь, цун дезалашта тӀехьа хилийталахь, сона бӀаргавайна а вац из Мухьаммад, яхаш. Везан Даьла, воккха Даьла, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа укх дунен чухь сона из бӀаргавайна веце, цига бӀаргагургвоацаш, из хьарам ма делахь сона. وارزقني صحبته, цун новкъост хилар рузкъа далахь сона. وتوفني, Везан Даьла, иштта على ملته, цун миллата тӀехьа волаш дӀакхалхар хилийталахь са. واسقني من حوضه, цун хьастачара хий моладелахь сона. مشربا رويا سائغا هنيئا لا أظمأ بعده أبدا إنك على كل شيء قدير. Из хий менначул тӀехьагӀа цӀаккха а хьогал хургдоацаш, хьогал хургйоацаш, иштта массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачар хьо ма вий, Везан Даьла, цу пайхамара хьастачара хий моладелахь сона, яхаш, иштта дешаш ала йоах. دعاء ذي الحجة, цӀаькха а да укх деношка доагӀаш дола дуӀа. اللهم, Везан Даьла, إني آمنت بمحمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадаца иман диллад аз, цунна тӀехьа хьай вазварца хинна бола къахетам, салот хилийталахь, цун дезалашта хилийталахь, ولم أره, сона бӀаргавайна вац из. فعرفني في الجنان وجهه, Везан Даьла, ялсмале чухь чу а виге, цу Мухьаммад пайхамара юхь йовзийталахь сона, аьнна, из дуӀа да йоах укх деношка ала яхаш Ӏаламнаха. اللهم بلغ محمدا صلى الله عليه وسلم وآله, пайхамарга, пайхамара дезалга مني, согара, تحية كثيرة وسلاما, согара дуккха лерхӀам, салам кхоачашделахь цунга, цун дезалашка, яхаш, иштта салоташ даха яхаш да. Шийна ховчо, язде дезачо яздаь лургда, вешта вай доахаш дола салот, вешта вай яхаш дола لا إله إلا الله. Шийна ца ховш дола хӀама, валлахӀи, юкъ оза дезаш дац, لا إله إلا الله яхаш дешал дезагӀа дош дац, иштта дӀа а яхаш, дукхагӀа тасбихь жегги вай. Иштта укх деношка الله أكبر алар, из الله أكبر алар Даьла воккхавар да. Къаьстта Макка бахача наха لبيك а еш, أكبر оалаш оал, Дала къоабал долда цар из. Иштта вай а да Ӏийд деча хана из أكبر дешар, гӀурба деча хана أكبر дешар, из дезагӀа долча хӀамах да, хӀана аьлча, из фу яхилга да: الإقرار بعظم الله، بعظم شأنه, Даьла болх боккха хиларца мукӀурал дар да из. Даьла болх боккха хиларца мукӀурал дар да из. الحمد لله укх деношка совдаккха йоах вайга. Из паргӀато йолча хана Ӏа из аьлча, тӀанийсвеш да على شكره, Далла хам беш ва хьо. Шийга паргӀато енай, дезалгахь паргӀато енай, рузкъангахь, боахамагахь, юртагахь, мехкагахь, моллагӀа долаш дола ший Дала даь дика хьабӀаргадайна, цунна хам беш, цо الحمد لله аьлча, из тӀанийсвеш да Дала хьайна даьча дикан Ӏа хам бер. وعند الضراء, нагахь санна хало енача хана Ӏа из аьлча, тӀанийсво цо على الإيمان, хьа иман хилара. МоллагӀа сагото еча, хало кхаьчача, الحمد لله, сатохаргда вай аьлча, хьа иман долга хьахайт цо. Хьо Даьла кхела раьза волга хьахайт цо. Хьо бусалба хилар хьахайт цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: كلمتان, ши дош да шоана, خفيفتان على اللسان, метта тӀа дай долаш, ثقيلتان في الميزان, мизан тараза тӀа Ӏаддалаш деза долаш, حبيبتان إلى الرحمن, Далла дукха дезаш долаш, سبحان الله وبحمده, Даьла цӀенву, цу Далла хоастам бу яхар. سبحان الله العظيم, веза-воккха вола Даьла, хьо цӀенву оаха. Хьал уж дешаш яха, цунца цхьана воашта маьл совбаккха хьожаргда вай. Иштта дезагӀа долча хӀамах да-кх укх деношка вай массане хьоахадаь да-кх Макка бахача наха хьабаь болх, безагӀа бола болх ба-кх из. Иштта безагӀа болча балхах ба-кх марха кхабар. Дала йоах къудси долча хьадисага: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم». Масса йоацо хьаяь Ӏамал цунна я шоана, «فإنه لي», из марха са да, «وأنا أجزي به», цунна духьал айса бекхам лургба аз, йоах. ТӀаккха укх хьалха доагӀаш долча деношка из марха кхабар, из деза хилар вай хьехадаьд, дукхагӀа вӀаштӀехьа ма доалла, мархаца къахьега хьожаргда вай. Иштта укх деношка деза да Къуръан дешар. Масса йолча хана чухьа деза да из, амма бакъда къаьстта из маьл совбоалаш хилча, ер денош дӀа а ца дохийташ, Къуръан деша деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ حرفا من كتاب الله», Даьла китабах цхьа хьарф дийша саг, «فله به حسنة», цунна духьал Дала дика яздергда цунна. «والحسنة بعشر أمثالها», цхьан дика духьал 10 дика луш дика яздергда цунна, йоах. «لا أقول ألف لام حرف», ألف لام ميم حرف яхац аз, «ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». ХӀара хьа дӀаарадоалаш дола багара хьарфанагӀа цхьацца дика яздеш, из дика 10 дика нийса долаш, Дала иззал маьл лургба яхаш хьехаду вайна. Цудухьа вайна тӀехьа да Къуръан дешар а, вӀаший хоза гӀулакх лацар а, вӀаший къинтӀера довлар а, сагӀа далар а, марха даста нах чубехар а, тӀаккха Ӏарафат ден доагӀар юха пӀаьраска дийнахьа хьоахадергда вай, гӀурбанца дар хьоахадергда вай, гӀурбан долаш дола хӀама дог раьза долаш, цӀена долаш хьадар. ДукхагӀа пайхамара салот даккхар. Тахан Макка баха болаш бола нах, Дала ший духьа долда цар, дукха а хьийга, дукха ахча а дехка, Макка дӀабахаб уж. ТӀаккха пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من زار قبري حلت له شفاعتي». Са каша тӀа хьатӀавена, ше дӀавелла воллача метте, ше волча метте, йоах пайхамаро, шийна зерат даь саг, са шафаӀат хьанал да цунна, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьа а вена саго салам лургда ма дац, цу сага аз салам хьаделча, Дала сона са юха а дерзадаь, цу сага аз салам юхалуш мара. ЧӀоагӀа наькъа хало я цо Ӏайшар, чӀоагӀа хала болх а ба из. ХӀаьта ваха а ваха, рузкъа а дехка, из болх хьабаьб цо, Дала цу дикаленга кхоачаш волва из. Пайхамаро салам юхадалар яхар доккха хӀама да. Амма бакъда цӀаьхха цхьа дакъа да вайна массанена хьоахаде мегаргдолаш, вай теркалде мегаргдолаш. Дийнахьа сарралца хьанал балха а ваьлла, ший цӀагӀа чу а вена, ший мегет Ӏовужача хана, нахаца хьагӀ а йоацаш, нахаца моастагӀал доацаш, дега чура нах нахаца цӀена а болаш, ший дӀаоагӀур йола метта Ӏовижа саг. Е дӀавахар пайхамара зерате ваха вале а, цу сага пайхамар зерате воагӀаш хиннав, йоах. Дукха нах ба пайхамара гӀанахьа духьал воагӀаш, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро йоах: «من رآني في النوم فقد رآني حقا». Со гӀанахьа бӀаргавайначоа со бокъонца бӀаргавайнав шоана. Дала из пайхамар зерате воагӀаргволчарех долда вай, из пайхамар бӀаргагургволчарех долда вай. Иштта хоза болх ба хьанал наькъа тӀа къа а хьегаш, нахаца моастагӀал доацаш, нахаца хьагӀ йоацаш, ший дог, ший наха, нахаца цӀена болаш, ший цӀен юкъе ший мегийта Ӏовижа волаш вола саг пайхамара зерате хьавоалла хилча, цунна дар мел деза да тӀаккха. Дала ший духьа долда из, Дала цу дакъа кхоачаш долда вай. ملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال، пайхамара аьлар йоах, لفاطمة، ший йоӀ ФатӀимата: رضي الله تعالى عنها: قومي أضحيتك, Ӏайха деш долча гӀурбан метте хьажа гӀолахь, واشهديها, цӀий Ӏододача метте тешал деш, юхе хилалахь. فإن لك, хьона, بأول قطرة تقطر من دمها, цу Ӏа даьча гӀурбах эггара хьалха Ӏобожаш болча тӀадама духьал, على الأرض, лаьтта тӀа, أن يغفر الله لك, Дала гешт дергда хьона, ما سلف من ذنوبك, Ӏа мел даьча къиношта гешт дергда хьона, аьнна, аьлар цо. فقالت فاطمة, аьлар: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألنا خاصة, къаьстта вайна ду из Дала гешт, вайна доагӀаш да ер, أم للمؤمنين عامة, масса болча бусалба наха да ер, аьлча, فقال عليه الصلاة والسلام, пайхамаро аьлар: بل لنا وللمؤمنين عامة, вайна а, масса болча бусалба наха Дала деш дола дика да ер, аьнна, аьлар пайхамаро. عن علي, Ӏаьлах дийцад, رضي الله تعالى عنه، أنه قال, турпал Ӏаьлас аьннад: من خرج في بيته, ший цӀагӀара араваьнна саг, إلى شراء الأضحية, гӀурба эца аьнна из араваьлча, гӀурбан е хӀама эца аьнна араваьлча, كان له, цунна хургда, بكل خطوة, хӀара цо Ӏололаш болча гӀан духьал, عشر حسنات, Дала 10 дика яздергда цунна. ومحي عنه, цунах дӀадоаккхаргда, عشر سيئات, 10 во дӀа а доаккхаргда цунна. ورفع له عشر درجات, 10 дарж юха айдергда цунна. وإذا تكلم, из йистхилча, في شرائها, из эцаргахь, из мах бувцаш цо къамаьл дича, كان كلامه, цун къамаьл хургда, تسبيحا, тасбихь лаьрхӀа хургда цун къамаьл. Дала тасбихь лаьрхӀа яздергда цунна. وإذا نقد ثمنها, цо цунна ахча дӀаделча цу гӀурба, كان له بكل درهم, цу хӀара шана духьал, 700 حسنة, Дала 700 дика яздергда цунна. وإذا طرحها, цо тӀаккха гӀурбан де аьнна лаьтта, على الأرض, лаьтта Ӏоделча, يريد ذبحها, урс хьакхаловш цо Ӏоделча, استغفر له, цунна гешт дар дехаргда, كل خلق, масса долча халкъо, من موضعها, из цо хьайба Ӏодиллача меттера, إلى الأرض السابعة, ворхӀлагӀа лаьтта дӀакхаччалца мел долча халкъо гешт дар дехаргда цунна. وإذا أحرق دمها, тӀаккха цо цунна урс хьакха цӀий Ӏодахийтача, خلق الله, Дала хьакхолларгда, بكل قطرة, хӀара тӀадама духьал, من دمها, цун цӀийнах, عشرة من الملائكة, 10 малейк кхолларгда Дала. يستغفرون له, цунна гешт дар дехаргда цу малейкаша, إلى يوم القيامة, къематди хьаотталца. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара къамаьла уйла еш хила деза вай. Пайхамаро аьннад: خيار أمتي, са умматах дикагӀбараш, يضحون, гӀурба деш хургба хьона, وشرار أمتي, са умматах вогӀабараш, لا يضحون, гӀурба деш хургбац хьона. ألا, дӀахазалаш, аьлар пайхамаро, إن الأضحية, из гӀурба фуд аьлча, من الأعمال المنجية, кӀалхарвоаккхаш долча Ӏамалех да хьона из, жожагӀатен Ӏазапах. تنجي صاحبها, из гӀурба даь саг кӀалхарвоаккхаргва хьона цу гӀурбано, من شر الدنيا, дунен вонах а, والآخرة, къематден вонах а, аьлар пайхамаро. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم.